Banda di esei, e parti di digitalisashon ku mester bini ku den e sub-regional committee ei a bisa ku esei lo bai yuda fasilitá e manera ku kòntròl tin ku tuma lugá, anto integrá kòntròl pa bo por haña un sistema mas efektivo. Esei kombiná ku e asuntu di e data, data ownership, pasobra gobièrnu ta produsí masha hopi data den tur su departamentonan, anto otronan ta akumulá tur e datanan ei, anto nan ta komersialisá nan, anto bin bende henter e mes e komunidat. Anto gobièrnu i e empleadonan públiko mester sa ku nan tambe ta data owner. Anto kiko bo ta hasi ku e datanan ei pa bo bai improve e parti di e aparato kompleto, pero tambe servisio na komunidat, pero esun ku bo a bisa ei ta e parti di promové entrepreneurship tambe, ku hende ta mira oportunidatnan den kua ku ekonomia ta wòrdu diversifiká, ku no ta keda solamente riba pilanan general manera turismo, petroli, sektor finansiero, pero ku oportunidatnan nobo. Nos tin un data center duna ku nos no por hasi uso di dje pa e komunidat aki so, pasobra e ta hopi grandi, pero nos mester stimulá otro hende pa riba e merkado pafó ora ku kuminsá promové ku nos tin un sentro asina i nos tin hendenan mes tambe ku por fasilitá otro ku ke hasi uso di e aplikashonnan akinan. Anto stimulá diversifikashon, anto empowerment di hende, entrepreneurship, e direkshon nos tin ku bai.